Nyob zoo na, hnub no yog hnub vas thib 21 lub 2 hlis ntuj 2025, nyob rau teb chaws Australia. Ntawm no kuv yuav tham txog neej neeg uas 2025 no mus rau 2030 na. Kuv yuav tham txawv tshaj lwm tus tham, ho yuav tham txawv dua kuv tham txhua zaus thiab. Hnub no kuv tham hais txog peb Hmoob, Hmoob thooj qab ntuj khwb, tham nqe ib hais txog peb Hmoob tas mam kis mus tod na. Peb Hmoob ib txwm tsis muaj nom muaj tswv, tsis muaj teb muaj chaw. Peb los ua neeg rau lub ntiaj teb no, peb tsuas yog hais ua dab neeg, neej neeg, ua keeb kwm, yam no thaum ub ntuj tsim teb raug los xwb. Ces peb Hmoob muaj tus cwj tuag, los yog tus taw kev, tus txhib ntawg taw kev. Tus no peb tsis muaj nom muaj tswv ces peb ua neej los tus no tsis qhia peb na. Ua neej nyob tsis qhia hais tias peb yuav ua dab tsi lawm yav tom ntej, hnub no lawm tod peb ua dab tsi, yav tas peb ua dab tsi, tsis muaj na. Peb tau qhov tus cwj taw tuag xwb. Yog leej twg puv 120 xyoo los yog tas nws lub neej txoj sia ces muab taw, taw ces taw rov qab lawm puag poj yawm txwv txoob teb, taw lawm ntuj qub qab teb qub lw, koj cov teb cov chaw koj tau tsiv, koj niam koj txiv yug koj nyob qhov twg taw rov qab mus qhov ntawd, taw mus kom txog ntua rau ntuj txiag teb tsaus mus rau poj yawm txwv txoob teb na. Qhov no yog peb tus cwj taw, taw neeg, taw kev mus rov rau nruab yeeb xwb, saum yaj ceeb ces peb tsis muaj. Luag txhua txhua lub teb lub chaw luag muaj teb muaj chaw muaj nom muaj tswv, ces luag muaj tus cwj taw ciaj taw tuag na, tus cwj taw ciaj taw tuag li ntawd los kav rau luag lub teb chaws, los rau luag haiv neeg. Yog li ntawd luag thiaj muaj kev tsim txiaj, vim tias luag taw kom ciaj ces ciaj, taw kom tuag ces tuag. Yog li ntawd mas luag thiaj muaj tus cwj taw ciaj taw tuag, peb ces peb tsis muaj. Luag muab tus cwj ko taw rau lub roob lub hav twg ces lub roob lub hav ntawd yuav zoo nkauj tuaj los yog yuav puas tsuaj mus, ces luag taw tau na. Ces los txog rau 2025 xyoo no yog 2025 lawm, peb tus tswv ntiaj teb uas yuav ua coj lauj rau lub ntiaj teb no, tsuas muaj lub teb chaws Amelikas thiaj yog lub uas ntuj vam meej tshaj plaws thiab yuav los twv txuj twv ci rau lub ntiaj teb no ces nws tau tus tswv thib ib lawm los yog li. Mas nws yuav ua coj lauj rau lub ntiaj teb no, ces nws tus cwj taw tuag ntawd, taw tuag taw ciaj ntawd, taw los tau 2025 xyoo kiag rau tam sim xyoo no na. Ces los txog rau hnub no, hauv lub teb chaws Amelikas tau tsa Tshaj los ua nom ua tswv ua lav thaj npas nyob rau lub teb chaws Amelikas. Ces hnub no Tshaj los tuav tus cwj taw ciaj taw tuag na, mas nyob rau txhua lub teb chaws yeej pom hais tias lub teb chaws Amelikas yog ib lub teb chaws no ntse, muaj technology zoo heev, los yog muaj nyiaj txiag nplua nuj tshaj qab ntuj khwb no. Txhua lub teb chaws nab thwm lub teb chaws Amelikas, tiam sis hnub no hauv tsoom pej xeem los yog tsoom nom tswv nyob rau teb chaws Amelikas, lawv xaiv tau Tshaj los ua lav thaj npas huab tais yuav los kav lub ntiaj teb no rau lub teb chaws. Ces txoj kev phooj kev ywg txhua txhua lub teb chaws, kev noj kev haus txhua txhua lub teb chaws, kev vam meej txhua txhua lub teb chaws, kev lag kev luam txhua txhua lub teb chaws, ces yog tuaj cog phooj ywg tag nrho rau lub teb chaws Amelikas. Tiam sis hnub no hauv lub teb chaws Amelikas tau xaiv tsa Tshaj los ua lav thaj npas Amelikas. Laj mej pej xeem cia siab thiab cia sau hais tias Tshaj yuav los kho kom sawv daws zoo, lub ntiaj teb no yuav muaj kev nab thwm huab hwm, muaj kev zoo heev rau txhua lub teb chaws, tiam sis yuam kev loj heev kwv tij. 2025 yog Ntuj tag teb kawg na, ntuj tag teb kawg lawm. Hnub no tau Tshaj los ua huab tais rau lub teb chaws Amelikas. Tshaj muab Tshaj tus cwj taw ciaj taw tuag los taw rau txhua lub teb chaws, taw los rhuav txoj kev txoj cai uas tsim tau 2025 xyoos pov tseg tag nrho. Tshaj los rhuav kev phooj kev ywg tag nrho txhua lub teb chaws. Tshaj los rhuav kev noj kev haus txhua txhua lub teb chaws. Tshaj los rhuav phooj rhuav ywg txhua lub teb chaws. Zaum no hauv lub teb chaws Amelikas yuav ntsib ua ntej, ces cov txhua lub teb chaws ntsib lawv qab na, txij li 2025 no mus. Hauv lub teb chaws Amelikas yuav ntsib kev quaj ntsuag, kev yam uas tsis tau pom dua los yuav tau pom, yam tsis tau txais, tsis kheev tau txais los yuav tau txais, txais los tuav ntawm tes, yuav pom kiag ntawm lub qhov muag. Kev uas nyuaj siab ntxhov plawv yuav los paub nthav rau hauv koj lub siab lub ntsws lub plawv, yuav tau los coj los pw tsis tsaug zog na. Tshaj yuav muab cov neeg uas tsis yog luag haiv neeg tshem tawm kom tag nrho. Tus uas txawm hais tias nyob raug cai thiab tsis raug cai los qaij tawv tsis sib xeem ces tus ntawd ces txoj hauj lwm los yuav tsis muaj no na, txoj kev zoo los yuav tsis muaj na. Ho cov tseem ho tsis muaj ntaub muaj ntawv, tsis raug cai ces luag tshem tag nrho, mas nws rhuav tshem txog ntau yam uas nyob rau hauv lub teb chaws ntiaj teb no tag nrho na. Ces hauv tau txais, txais nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas ua ntej, ces yuav kis mus rau txhua lub teb chaws, yuav tau txais yam uas tsis tau pom los yuav tau pom, yam tsis tau txais dua los yuav tau txais. Yuav muaj kev quaj ntsuag, kev txom nyem ntau tsav ntau yam. Cov txhua lub teb chaws Tshaj muab cov cai no los zoo li no rau sawv daws lawm ces txhua lub teb chaws luag cov neeg uas nyob txum tim lub teb chaws ntawd cia li ntxub ntxaug cov neeg uas txawv nqaij txawv tawv, txawv teb txawv chaw tuaj nyob rau luag lub teb chaws, ces peb txhua leej txhua tus yuav tau txais kev ntxub ntxaug, kev ua laj ua kam, kev khwv noj khwv haus los ntawm txhua yam na. Mas 2025 txog 2030, yam koj tsis xav ntsib los yuav tau ntsib, yam koj tsis xav pom los yuav tau pom. Mas 2030 no mas yuav muaj ntau tsav ntau yam na. Lub ntuj yuav qeeg loj li tim ua loj, cua daj cua dub yuav nplawm, dej dag yuav nyab neeg, tuag sib tub sib niam, kev tsov kev rog yuav sib ntaus sib tua txhua lub teb lub chaw, kev noj kev haus yuav sib txeeb noj sib txeeb haus 2030. Tab sis rov qab thaub thim los rau 2025 no, hnub no yog 2025 na, xyoo no 2025. Kom suav ntsoov 2025 muaj qab kav tsij noj na, muaj zoo kav tsij hnav na, muaj nyiaj kav tsij siv na. 2030 ces tus tsis xav pom los yuav tau pom, yuav txais yam niag uas koj txais tsis tau li. Lub nra yam uas koj tsis tau khaws ev li yuav ev hnyav heev. Mas 2030 no mas Tshaj yuav muab tus cwj taw tuag no taw rau txhua lub teb lub chaw ces yuav muaj kev kub ntxhov, hauv tawm tuaj rau nraud, nraud tawm tuaj rau hauv, mas yuav muaj kev ntxhov quav niab thoob plaws hauv lub ntiaj teb no yuav ua zog koog uas ntuj yuav qeeg loj heev, dej yuav nyab neeg, toj roob hauv pes yuav pob, neeg yuav tuag sib tub sib niam, kev ua tsov ua rog yuav loj heev, kev ntxub ntxaug ib lub teb chaws rau ib lub teb chaws yuav muaj loj heev, yuav muaj ntau heev. Yog leej twg yog neeg siab dawb siab zoo siab yaj siab tus, ua tus ntawd xwb. Tus neeg siab phem yuav nrog dab ntub mus na. Hais no rau kwv tij sawv daws, muaj qab kav tsij noj, muaj zoo kav tsij hnav na. Txog phav 30 ces pom na. Es hais no nyob zoo nej sawv daws.